Nyob zoo os kuv ib tsoom phooj ywg, kuv tab tom coj nej tuaj mus nrog kuv de zaub noj, tuaj de zaub ua hmo na. Zaub ces laus tag li lawm, zaub paj zaub ntsuab. Kuv tab tom de tau ib co no, kuv de tau ib teg zaub paj no, ntxim qab tiag tiag li na. Kuv ua de coj pais kib noj, mus txog ces kuv cia li muab nws kib noj de mos mos no xwb. Zaub ces laus tag li, ua tau ntau li nej pom no. Ntau li no tab sis laus tag lawm. Cov zaub ceg ntev no mas zoo tiag tiag li no, cov zaub ceg ntev no na. Zaub paj thiab ntsis taum mog ntau tas zog li no. Ua tau ntau tshaj na, tag nrho puag tom no rau qhov no. Ua tau cov ntsis taum mog mos tom no tab sis nws laus tag li lawm. Txhawv tej tug ntsuag zaub loj li no na. Cov zaub ntsuab ces twb zoo ua zaub qaub los zaub paj ces twb txhawv tag li. Zoo tshaj plaws li. Kuv cog tej qhov ntsis taum mog mos tom no tab sis twb tsis rau nrog ob peb hnub, tseem txi cov loj loj thiab, twb tsaus ntuj. Zaub mas mos thiab ntxim ntxim qab li na cov phooj ywg na. Tsis tuaj de noj ces laus tag li, ua ntau ntau li no tsis tuaj de noj ces laus tag li os.